хан яра. Ши доттагӀа вара, ши накъост вара. ТӀаккха Шавади хӀо Россин пачхьалкхехь вевзина ца Ӏаш, дуьнен чохь и педагогика боху Ӏилма лелош болчарна массанхьа вевзаш воккха Ӏилманча вара. Вайн Мухьаммад-Хьажана дика хуур ду и, аьлла ду боху вайн бусалба динехь, Ӏилма лелийна волу стаг, дуьненан Ӏилма хила и, бусалба Ӏилма хила и, жоьжахатин цӀеро вагор вац, ялсамане гӀур ву аьлла. Дала мукъалахь, тахана Шавади ялсаманехь хир ву, хӀунда аьлча и воккха Ӏилманча вара. Цуьнан язйина, арадаьлла дисина иттех жайна ду. Шавади ара Муса волуш, дуккха кегий болуш бевзаш бу. ХӀара къаьстина цаьргахь гучудолуш дерг хӀун дара, уьш зуьрх долуш хилар. И гӀиллакх а шу университете неӀ хьаиллина чоьхьа дойлучхьана дуьйна а, хьоьца а, Шавадица а, шуьца хиллачу кегийчу нахаца хилла ду, тахана хьакхоьхьуш ду аша. Шавади хӀинца мел кӀезиг дӀакхаьчча, 40 шо ду суна вевзаш вара. Юххера а вевза 23, 24 шо ду. Тхойшиъ хӀуманна дагаволуш вара. Шавади чӀогӀа хӀуманна тӀаьхьахуьлуш вара, тидам беш вара. Шена хууш долу хӀума а хьаолуш вара. Ойла кӀорге а йолуш, хьекъал ира а долуш вара Шавади. ТӀаккха а Шавади хьалха а суна оцу Шавади ваша вевзинера тхо 90